E un pazzo, saluto a tutti ragazzi, siamo tornati su Formula 1, quarto episodio della carriera, siamo alla quarta gara, oggi faremo Imola, finalmente Ho seguito un sacco di questi consigli, guardate mi sono messo un po' più lontano, come mi avete detto, così mi stanco di meno, è tutto più comodo Ho disabilitato le RS, quindi ragazzi adesso deciderò io quando attivare E dai ragazzi, tutto pronto? Mi avete detto di mettere queste abilità anche Io metterei questa cosa qui e ci dà più punti risorsa, ma si dai, che sono 250.000 dollari, mettiamolo Questa è la nostra classifica, siamo settimi, cioè Bottas nono E il nostro rivale vi ricordo che è George Russell, questo è lo stato del veicolo Mi raccomando ragazzi, supportate il video, miglioriamo il telaio Iscrivetevi al canale per non perdere i prossimi episodi Forza ragazzi, Imola, dovremmo vincere a Imola, ovviamente non abbiamo una macchina per vincere la carriera Però almeno è podio, dai, in Italia Che è questo, mo? Gran bene, nel Madden Italy delle Mila Romagna Piove, no? Anche se sulla pioggia si viedono i piloti più forti Quella prima volta ce l'ho fatta a prendetore, bellissimo Che cavolo, eh Andiamo al weekend di cara Rockstation, ciao Bottas Ma piove ragazzi, è stato al free the race pure Madonna, oggi, perché il video è incredibile Questi sono i nuovi pezzi di sviluppo della macchina Boni, boni, boni E la cara dovrebbe essere asciutta, eh Prima volta sul bagnato, che bello Io simulerei le prove come a ogni video Buona fortuna lì fuori Grazie per la fiducia, Emma La mia cash La pista veloce, tra volta stretta Fai attenzione quando rendi so passi Grazie, Alex Grazietta Lorenzo Beast, detto Joker Facciamo le qualifiche Quando c'è la sprint, ragazzi Ci sono prima le qualifiche E poi le prove libere due Per chi se lo chiede Non sta piovendo Però io andrei un po' più avanti di tempo Perché vorrei fare un po' gommare la pista Comunque ragazzi, c'è una domanda per voi Perché vorrei conoscervi un po' meglio Voi come avete conosciuto la Formula 1? Che ne so, dai vostri genitori Vi piace il gioco Su YouTube Non vi piace Vi piace quanti dei video Ragazzi, sto curioso Fatemi sapere nei commenti Dai ragazzi Giro veloce Mi devo concentrare Eh no, la tifi La tifi in mezzo Però ragazzi Va pianissimo la tifi Ma va va Un po' mi sono imbarato a giocare Ancora però no Eh ragazzi Però non ti può fare un giro veloce Con Alonzo avanti E per niente proprio Secondo tempo E però Ora si deve togli Alonzo Veramente ragazzi Basta Via via Mamma mia ragazzi Dai E questo è giro veloce Eh che cavoli Buono Buono Perfetta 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 Dai ragazzi Che si fa il giro veloce Adesso Senza Alonzo Avanti Mamma mia Prima Si è messo proprio Per farci fare male Il giro veloce Ok Buono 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 Buonissimo Buonissimo Stiamo sotto Eh stiamo sotto Ragazzi Eh stiamo sotto Dai ragazzi Si fa il giro veloce Si fa il giro veloce Anche perché voi vedete Solo il giro veloce Cioè non è che faccio vedere Altri giri A farvi perdere tempo Ok Dai che l'ho Presa benissimo L'ho presa La di quinta Bella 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 Siamo sotto Siamo sotto I tre decimi Ok Ah male Qua male Ho allentato troppo Però un qua Siamo sotto Eh però Male Primo settore Perfetto Ragazzi Secondo Ho un po' di fatica Con le curve là Ma perché non conosco bene La pista Questo è il più grande problema Ok Con la curva Fatta un po' male Ah Siamo sotto Male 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 E mi vado Proprio di Pochissimo Riendo un attimo Le box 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 Riendo da poco Voglio fare un attimo Ricaricare la batteria Della macchina E provo a fare il giro veloce Non mi sta bene Che sto terzo Soprattutto il terzo Lento Lento No Sta questo avanti Ci sta questo avanti Eh Però Ragazzi Casi Sembra Casi Sembra E vaffan E che palle E che palle E andiamo a box Che cavolo Sto appena uscito Ah già 40 secondi Andiamo in pista Feroce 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 Grazie Grazie Non faccio il tempo Che mi state a fa Grazie Il gioco Mi mette anche in giro Vabbè Quindi Andiamo a fare Spind race Dai Oh Due decimi in meno Ragazzo Sove alle crack Quindi Non male Questo posto Basta Basta Fammi sentire Inferiore A rassel Per chi mi ha chiesto Sto giocando A difficoltà 31 Poi ad ogni podio Aumenteremo Simuliamo queste prove Quindi buonissimi Buoni Buoni Mi era mancato un sacco Fare un video Su formula 1 Ma questo è matto Ci volevo fare I pazzi Al primo giro Ah perché Era sprint race Comunque C'hai ragione La pioggia Mamma mia Sprint race Ragazzi Forza Forza Si ritorna Scena Si fa scena Oddio Come piove Ragazzi E' la prima Che faccio Con la pioggia Quindi Di gradi Pioggia Forte Ho fatto Il position Science Bis Joker C'avevo le crack Dietro Come piove Forse possiamo diminuire Un po' Il carico Del serbatoio Che dite Ragazzi Ok Spero che non ho fatto Una cavolata Mamma mia Come piove Ragazzi Come da bagnato Ovviamente Perché Sta piovendo Non come certi team Che mettono Come da bagnato Quando non piove Piccola frecciatina Vediamo chi l'ha capita Comunque ragazzi Partenza è un po' maluccia Ma questi c'hanno dei macchinoni C'hanno Red Bull Ferrari Vabbè Non posso farci niente Però cavolo Pure la McLaren Mo' no Eh Mo' basta Ma Fregniamo Fregniamo La curva troppo stretta Spalla Spalla Un po' illegale Quello che sto facendo Ma va bene Lo stesso Ragazzi Io niente Che ho bagnato Ok E devo stare un po' Con cautela Perché ragazzi Il bagnato È molto più difficile C'è già col sole Faccio schifo Mo' sicuro Ti dico il bagnato Oh Io all'interno Pende papisse All'interno Superiamo Perez Mamma mia Mamma mia Che abbiamo fatto a Perez Mamma mia Ragazzi Oh ce l'ho dietro Mi sono sentito Sbandare In culo in culo Ragazzi Ma chi è Oh ma Perez Quattro posto Comunque Quasi podio Buonissimo Ragazzi Veramente buo Eh ho ballato Ok Ragazzi Difficilissimo Con la pioggia Buono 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 Buonissimo Ragazzi Primo giro Quattro rimanenti Dai forza Forza e coraggio Pazzolis Non possiamo fare matti Con la pioggia Che se no andiamo A muro Cosa che non vogliamo Assolutamente Ok Ecco qua Ecco le grec Attende alle grec Ragazzi Se riusciamo a vivere i guatti Alla sprint E' veramente Buonissimo Oh che ansia Sto le grec Ragazzi Ce le superà I primi scappano Intanto Io sto Relentando tutti Ok Buono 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 Noi Non voglio Che rassere Sto tante Noi Però Ma è scappato Praticamente Sta più 5 secondi Va bene così Ragazzi In quanto posto Che è come l'oro Cerchiamo di mantenerlo Sto su tanto Tantissimo Ed è solo La sprint Race Ma che sto Tutte ste goccioline Ragà Mamma mia Quando stanno andando Rassere 7 secondi E c'ho Perez In culo in culo Me lo sento dietro Me lo sento dietro Perez Aiuto Ah tu sta Oh Fatto Perez Cavolo che ti faccio Dove va Col cavolo Col cavolo Oh Collisione me l'ha fatta lui Venga L'ha fatta lui M'avete visto pure voi L'ha fatta proprio lui La collisione No No Eh Stretta Stretta Che lotta Che lotta Con Perez E se Ma pazzo Viste avanti E se Ma pazzo Viste Vai Buono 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 Va bene Venga Devo mantenere Il quarto posto Devo mantenere Assolutamente Il quarto posto Quarto giro Raga dai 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 Sono antipatico perché vingo Perez Ma le crack Non è che l'ho fatto sbattere io Mi sento in colpa se è così Ma spero di no Ragazzi Ma l'importante è che arriviamo noi buoni In grassifica Dai ragazzi Oh Quarto posto Quarto posto Miglior risultato E anche se è una sprint race Ma che se ne frega E si va E si va E si va Per essere sta dietro Per essere sta dietro Dai ragazzi Per un miracolo Per un quarto posto Anche se è una sprint race Vamos Vamos Voliamo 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 Prendiamo il cordolo Benissima Perfetta Questa curva Perfetta Un po' troppo Sul cordolo Ma non fa niente Dai ragazzi Dai ragazzi Dai Dai ragazzi Ultimo giro Ultimo giro Ho fatto settore viola Settore viola Ce l'ho dietro Perez Resistiamo fino alla fine Resistiamo Ragazzi Possiamo farcela Possiamo farcela Possiamo farcela Dogge Dagli ragazzi Dai con la pioggia Con la pioggia Si vede chi è più forte Con la pioggia No Sto a perdere la macchina Sto a perdere la macchina Vola Pazzoris Vola Che è l'ultima curva Ancora no Ma possiamo farcela Forza Pazzoris E' quasi finita Non sbagliare alla fine Non sbagliare alla fine Non so ancora io Che ho fatto qua Dai alla fine Non facciamo di superare alla fine Ragazzi I quanti Quanti era sprint race E' quasi fatta E' quasi fatta Ultimo forzo Frena Frena Esci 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 E' uscito malissimo E' uscito Ma basta che stiamo usciti Vettore viola anche là Settore viola anche là Settore viola anche qua Anche là Anche qua Anche là Quanto posto Alla sprint race Fa Quanto posto E dai Domani partiamo quanti Partiamo quanti alla camera Vai così ragazzi Sotto la pioggia Si vede chi è Che ha talento E' pazzo Vistogna da vendere Questo talento Insomma Crediamoci così Bottas Undicesimo Mi raccomando con i like ragazzi Adesso siamo pronti Per fare 16 giri Con il sole Questa volta Almeno questo Il mio stratega Mi consiglia di fare il pazzo Subito Con la modalità Soppasso Obiettivo Arrivare sul podio Altri obiettivi Andare avanti a Russell E andare a Bottas Uhuhu Supportate il video Supportatelo Imola 24 gradi Eccoci qui Uhuhu Questo sono io Regà Grande Ahah Guarda questo Tutto con l'asciugamanino La gomma 2 Per se givi Non ho capito Sta cosa Quindi regà Partiamo con gomma rossa E poi gomma gialla Va bene Ok ragazzi Ora ci ho detto di Mettere subito sul passo E poi andarete a Anguilli Dopo un po' Ok Dai la partenza com'è Com'è la partenza La partenza sembra buona Sembra buona Sembra buona Prendiamo la scia Prendiamo la scia Oh Matto Chi è Chi è No Ma sempre tu Ah no è Perez Regà Eh Fia Dacci la penalità Perez Eh Ma hai visto che cavolo Mi ha fatto Ma hai visto che cavolo Mi ha fatto Perez Mi ha fatto perdere una posizione Cavoli Cavoli Eh ragà È colpa di Perez Tantissimo Ok Ok Buono Buono Cerchiamo di non perdere In altre posizioni Allora Emitono sotto di me Dietro di me Ok Buono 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 Siamo tutti là Siamo tutti là Il passo ci sta ragazzi Il passo ci sta Dai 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 ragazzi Uuuu Lo prendevo Se no Lo prendevo E però spostati Dammi spazio Dammi spazio Signor Perez E basta Perez Mi stai rovinando la gara Wuhu Ok Non facciamoci Non facciamoci Non facciamoci Non facciamoci Non facciamoci Ok Non facciamoci Stai dietro Vai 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 Ragazzi Guardiamoci Questa gara Guardiamocela tutta Frenna Pazzo Viss Wuhu Ok Partiamo Oh ragazzi Sono tutti là Mangano 16 giri Fattibile Vabbè ragazzi Ancora devo fare anche il pit stop Quello Il punto Fatilico Come si dice Fatale Della gara Dai ragazzi Cercavo di fare anche il Come si dice Il giro veloce Che è un punticino Importantissimo Dai ragazzi Dai A Hamilton Col cavolo Mi faccio Tu Il cavolo Guardiamo Mi suscita bene qua Guardiamo Mi suscita bene qua Come suscita bene Mamma mia Come accarezzò Il cordolo Mamma mia Una cotura Questo pazzo Viss Ragazzi Ho sede Ho sede Dove A bit stop A bit stop Devo bere Ok ragazzi Dagli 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 Ok Oh ragazzi Sono tutti qua Siamo tutti qua Siamo tutti qua Dai faccio il giro veloce Dai faccio il giro veloce Dai ragazzi Stai Bello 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 E' bellissimo Oh Staccato Joystick Vede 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 Stai Staccato Joystick Cioè Vede L'ho staccato Sono matto Staccato Porca putt Ragazzi A questo punto Profitto per andare al bagno Con la camera in corso Perdonatemi Credo che me l'abbonate Ma non è colpa mia Vedo un sacco Vabbè ci sta Dai ci sta Come penalità Ci sta Ok L'ho tenuta L'ho tenuta Vabbè Buono Buono Ok Raga Ho perso un sacco Vabbè Mi aiuti niente Dai ragazzi Ok Oh ma come sono uscito qua Ma come sono uscito Come sono uscito bene Ditemelo ragazzi Come sono uscito bene Sono uscito benissimo No bene Oh Tenerò chicane Obiettivo Terzo posto Ce la faremo E chi lo sa E chi lo sa E chi lo sa Mamma mia Mamma mia Giù più veloce Non ci credo Non ci credo Non ci credo Ma un sogno Ma un sogno Direi Sì Abilitato ULALA Sono sotto il secondo Quindi appena c'è Di rs Ragazzi Possiamo provare A superarlo E dove stanno Siete voi ragazzi Bello pulito Ecco Di zona di vs Eccola qua Dai che ci sto Sto sotto un secondo Russell Il mio rivale Sta arrivando Ma no Mi sta appena Mi ha fregato il giro veloce Però Che pallet Ma c'è solo una zona Di vs In questa gara Ma com'è possibile Che gara Che gara Ce l'ho lì Una gara perfetta Al momento Una gara perfetta Ah Ok Ogni volta che dico Una cosa Buona Sulla gara Che faccio Faccio schifo Quindi non devo dirlo più Ah Ok Buono Buono Dai Come accarezzò il cordolo Come l'ho accarezzato il cordolo Oh Che sta succedendo là davanti Che sta succede Che sta succede Stanno perdendo tempo Stanno combattendo Sono tutti là comunque Sono tutti là Ci sto anche io Allora ragazzi Ma sto di resta inutile qua La farmera non corre tanto Che cavoli Che cavoli ragazzi Ce l'ho là comunque Ce l'ho là Chissà se si fermeranno Oh Oddio ragazzi Ah Non c'ho Non c'ho Sprint Devo attivare adesso L'estima Ce l'ho poco Mannaggia È uscito male Sto uscito male Sto uscito male Mannaggia Mannaggetta Bellissima cara Comunque Ovviamente Bella pulita Al momento Sto guidando Ovviamente bene Ragazzi Sono contento Che sto imparando A giocare così Ma non ero Per niente Così Oh Che cavolo Ho fatto Ho superato Così L'ho superato Che sto passo Incredibile George Russell Muto George Russell Muto C'è pazzo E comanda lui Qui Mamma mia Ragazzi L'importante Le tessi Questo è l'importante Grande Le tessi No Le tessi No Devi farmi questo Dai Pezzo di un Non so se ho avuto Danni alla macchina Ma ha chiuso lui Ma ha chiuso davanti Ma ha chiuso Sto Meglio che non ballo Va Meglio che non ballo Meglio che non ballo Eh Ci mancava solo Perez Però Russell Mi ha chiuso lui Eh Ci mancava solo Perez Amma mia Mi l'ho chiuso Cioè ragazzi Dove uscire A capare Russell Però Che cavoli Eh Però ragazzi Avete visto voi Che mi ha fatto Russell Non si fa così Non si fa E la mente Sleale Come cosa Non si fa Signore della Fia E manco una penalità Ci avete dato Manco una penalità Non so neanche Se mi si sono rotti Le ali Non lo so No no Vabbè ragazzi Io me lo segno Eh Me lo segno tantissimo Questa cosa Me la segno Russell Prima eravamo rivali Adesso proprio nemici Siamo Nemici Signore Russell Eh Mamma mia Io direi di fare il pit stop Adesso comunque Perché se incivi Con la gomma rossa Ne facciamo dieci Con la gomma gialla E Easy Che dite ragazzi Facciamo così Render box No no Ancora ce la faccio Con cavolo Render box adesso Voglio superare Russell Prima Voglio superare Ma assolutamente Russell Voglio superare Ci siamo Pit stop Per forza Per forza Pit stop Ragazzi Mi fermo anche io L2 Facciamo fare tutto Al gioco Se no Mi faccio Che cavolata Ragazzi Dai ragazzi Dai fermo che Superiamo Russell Ok Tutti i box Tutti i box Vai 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 Uh Dai come tardi Come tardi L'ho messo in tempo Vai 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 Uh Ma come tardi Mannaggia Volevo riprendere Volevo riprendere Tempo su Russell Ce l'ho avanti Russell Ragazzi Perfetto Sto sta perfetto Allora Sto sta perfetto Peccato per quei secondi Peccato veramente Ragazzi Volevo fare molto di meno Però non fa niente Non fa niente Dai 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 Ma quando ci hanno superati Ragazzi Quando ci hanno superato Perché Ci ho messo duecent'anni Vende Ah Madonna Vabbè Vabbè Ma niente Ah Ce le gomme fredde Ce le gomme fredde Devo riscaldare le gomme gialle Dai Dai ragazzi Comunque Siamo settimi Settimi Va bene Non ho visto fuori dalla sessione Perché Mica C'è Come si chiama La safety car Ho perso due posizioni Però Fattibile Fattibile Mancano Ben otto Givi Ragazzi Possiamo farcela Dai Ce lo sono Fa Eeeh Bevez Che fai Eeeh Non ho fatto Mettere paura Mannaggia Ok Collisione con Bevez Cosa Non ho mannaggia Manco toccato Mamma mia Che Farsi Farsi Siete dei falsi Ma io ce l'ho proprio dietro dietro C'è la DFS E c'è la Red Bull All'altro sotto Budget Cup E non male E io ce l'ho Una Elfa Romeo Comunque Quindi ragazzi Ci sta pure Che mi provo a supererà Però col cavolo Buonissimo Buonissimo Allora ragazzi Voglio fare io il giro veloce Lo devo fare assolutamente Un punto importantissimo Il giro veloce Mi dispiace per le crack Ma lo voglio fare io Lo voglio fare io Ragazzi Questo deve essere il giro buono Deve essere il giro buono Dai ragazzi Ok L'ELF me l'ha lanciato un po' Adesso non mi sono sbagliato più niente Ok Dai ragazzi Dai forza ragazzi Forza ragazzi Forza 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 recupero un po', giuro, ebbè adesso, settore viola ho recuperato un secondo su Hamilton e mancano 6 giri, mancano, 6 giri ragazzi, mamma mia può essere una giri incredibile, dobbiamo crederci, dobbiamo crederci dai ragazzi, dai, dai, dai ok ragazzi, fa tutto bene posso far giro veloce, mi sa, eh, posso far giro veloce 1,25 non lo so, eh come mette l'S, rigatta la pancia dai che faccio il giro veloce faccio il giro veloce, faccio il giro veloce dai, eh, la mezzo mi si fa il giro veloce, mamma mia mamma mia che gara dai, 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 ok ragazzi, sono 3 secondi adesso Hamilton crediamoci, crediamoci crediamoci, cavolo crediamoci, sto recuperando tantissimo mi prego ragazzi sembra un sogno sta gara mamma mia quanto ho recuperato qua quanto ho recuperato qua mamma mia ragazzi, super pazzo adesso 2 secondi, che ci differenziano a me e Hamilton a me e Hamilton dai, dai ragazzi mettiamo l'S eccoli, raga, li vedo, li vedo ricomincio a saporare il loro culetto ricomincio a saporare ricomincio a saporare dai male, male, qua malissimo ci vediamo anche il DMS raga, sto troppo lontano sto troppo lontano cavoli lo so che ho la farmeo quindi un buonissimo risultato però voglio di più voglio di più io ho la mentalità da un campione mamma mia ragazzi non voglio fermarmi così non me lo merito 3 secondi 3 secondi che me li mangio 3 secondi me li mangio devo fare una magia però mamma mia Sainz c'è la gomma dura ma come si fa a mettere gomma dura non si vede che sta a fare la strategia la fermiamo i ragazzi come fa? infatti sta a perdere un sacco Sainz voi non ho capito sta cosa oppure sul gioco fanno la strategia cavolo vabbè ragazzo con l'asciugamanino ah dai 3 secondi mannaggia oh ma che cavolo è possibile che sono così lontano è possibile che sia così lontano raga ma è possibile dai raga serve un miracolo cavolo serve un miracolo ok ho fatto buona per una volta sta curva ok infatti ho recuperato un sacco adesso ho recuperato veramente un sacco mamma mia mamma mia non perdiamo tutto sto vantaggio ecco lì ecco lì ecco lì ricomincio ecco sotto questi due secondi raga eccomi eccomi è tornato pazzo visto il mago è tornato pazzo visto il mago due secondi e cinque raga però la frenarvi cioè c'è veramente un altro passo le macchine perché se no me lo spiego raga io sto facendo il mio meglio eeeh cioè non c'è proprio passo capito raga eeeh sono tutti due là oh raga posso far ma no mancano due cibi mancano posso farcela eh posso farcela se riesco a prendere il dvs ce l'ho fatta quasi sicuro che ce l'ho fatta se prendo il dvs non devo sbagliare niente però non devo sbagliare proprio niente ragazzi ti prego Lorenzo viss mancano due cibi mancano due cavoli di cibi dimmi che l'ho fatta bene quasi quasi bene quasi bene quasi bene sono quasi un secondo sono quasi un secondo devo sfruttarci tutto tutto quello che non so non lo so manco io ragazzi è un miracolo è un po' più lungo qua ok me lo sento qua me lo sento qua sento il profumo di sainz nel naso sento il profumo di sainz dai prendi il suo dvs prendi il suo dvs deve essere preso sembra un sogno ultimo giro dai cavoli dai cavoli cur covi il più possibile covi il più possibile mazzuris no ti prego ti prego alla fine ti prego alla fine no no sto scappando sto scappando è troppo veloce però ma c'è una macchinuccia in confronto alla sua dai ragazzi devo cercare di fare qualche cosa che non so manco io mi gratta il gomito sono tutti là che cavoli per un giro per un giro li superiamo tutti mamma mia che gara però comunque vada sarà un successo perché è veramente una grande gara ho dato 4 secondi a Perez alla fine mamma mia ragazzi un super pazzo ah però che peccato che peccato me lo sento là mi bastano altri due giri per superarli facciamola appieno facciamola appieno eh taglio curva cosa taglio curva cosa corri corri eh ho tagliato la curva e non ce la faccio più è finita ragazzi non ce la faccio peccato peccato ho dato il più possibili cioè ho cercato di stare a fare e ho tagliato la curva e ragazzi è più di questo che posso fare non posso fare proprio niente più di questo ho detto che tagliare la curva niente ragazzi è finita qui sesti sesti vabbè ragazzi sesto posto va bene lo sesto sesto posto va bene va bene va bene va bene sesto posto va benissimo ci abbiamo l'alfa romero quindi va bene va bene c'ha le greche mi lato leggendo sto contento sesto posto vabbè vabbè ragazzi sesto posto per l'alfa romero è un grandissimo risultato peccato perché mi sa Rass è il secondo ha fatto non lo voglio vedere sta per mettiamo x vediamo un po' la classifica Rass è il secondo il mio rivale vabbè incredibile ho fatto il giro veloce però e Russell no riusciremo a vincere non lo so faremo di sì prima poi la classifica la giornata sempre settimi vediamo invece i costruttori Raffa Romero grazie a me 41 punti ho fatto quasi tutti io oh vabbè Russell ti imbatterò però tu c'è una macchina molto più veloce della mia Russell si deve dire sono soddisfatto fatemi sapere nei commenti valutatemi che gare la prossima sarà a Miami spero solo se lasciate like ovviamente io vi aspetto al prossimo video supportatelo al massimo mi sono veramente divertito lasciate like supportatemi e da pazzo visto Lorenzo visto è tutto noi ci vediamo al prossimo pazzo video dai sogno mondiale ciao